Amo nogosira kwa oyo kabeire omojumbe omochore, omosike Catherine Muranyamato, oyio boigo orenge omojumbe omotang'ani kegima omosubati korwa ase orogongo rwa Gusii rituko rigoro, nigo eamate yaye egendererete korwa eng'ora yabo naboigo komorera omosike Catherine Nyamato, na nigo omoriki oito Polycarp Okara aikerane ase enka eyio na gokwana amo neamate yaye, eyio anyare koba gegoichanera ogosira kwaye. Omoriki oito Polycarp Okara namange. Nyagosira Catherine Nyamato nigo akonyorekana mono koba omosubati omotang'ani korwa ase rongo rwa Gusii na nene ime y'ecounty ya Nyamira, ochorwa koba omobunge bene yaani nominated member of parliament ase abere ase omostari obosio korwanerera obwene bw'omwana enyaroka naboigo kogiikeria chisegi chi'egenka. Otosomiri ng'a naki tobwenerete korenda chinka chiaito, naki tobwenerete gokora amagenderero. Omong'ina ekero twanga komoboreria chikura, ekero arenge koba atari koira, akonyora intwe ng'a nigo togendererete korera, nigo arenge gototinyia amariga oteba ng'a abaachenti bane takorera, ekiagera tokomanya emibango ya Nyasaye, igo twasiririe etaya, omong'ina orenge bwa obwanchani bwa ogokumia. Ngoika agega ase enka eyaye, aase tokomerana amo nabamate abo iga bagenderete koba bagwetomatera, kobwatekana amo namakweri aya iga mosiabano, ayio anyarete koba gakomonyora rituko ria igoro. Ntwabangete esabari tware gochia saa nane, agantoma nkaa ching'eni nkareta nkachisibia nkachitereka agantetia ndaika keroka, ngocha nde toende esabari tware gochia. Ekero asoka agenda, nkaigwa ng'a onyoranire na abamura bako be chipigipigi bakoagacha esheti kwaye. Ngacha konyora omong'ina ogocha iga iga bare na edriver, omong'ina agasoa nyomba akaenda akanywa chikonini. Ekero anywa chikonini asoka gocha isiko, atagete kogenda polisi, agasoa egari yaye ime akaba buna oria oturungana chinguru chikamoerera. Etageka iga nkaransete nari nkonyora eambulance ere geita. Ngasinywa rende ng'aki ng'aki yaba. Mimi ndo nampikia chakula na kila kitu mpaka kwa shamba mimi ndo nasimamia pia. Wakaniambia pole basi mama ametua ametuacha. Nilichanganyikiwa, sikujua nitafanya nini juu hatukuwa tumefika hata kuambia watoto wake kama ni mgonjwa. Juu ni kitu ilikuwa ya haraka haraka, haikuchukua hata 30 minutes. Mama akaaga hivyo, nikakimbia kuona kweli mama ameenda. Aliniacha tu hivyo. Hiyo ndio umbrella yetu hapa, kila kitu ni yeye. Sijui itakuwaje, labda Mungu ndiye. Eamate ya iga nigo yagenderera koba gekoerera obwanchani na nene nyagusira abwate gochia ase abanto bonsi, ase abete ekiorokererio ekiya gochia ase abang'ina, naboigo agasira chiamate chiria chitari kwenyara, Abaiga bakorokia omobwekano obo agekorerana nigo babere bagokora emeremo na nyagosira. Igo tore nogokumia okonene, ekiagera omong'ina oyo iga atobogoretie chingoma atasi abegete bwoye atugete, iga atotugete, otorendeire abana babiokire, bono ogonsinyire buna inche ng'aki ngocha koba, ekiagera agandangeria korwa bwane konya natigire egasi. Ginesi nachire, enachete koumerana namakweri y'omong'ina, inche bono ogonkumetie. Catherine nigo atorikire abana abange. Catherine nigo arusie abanto inse. Catherine nomonto omoronge goetania gochia oyomino moiboire komo. Naende bono juzi juzi agacha agacha naria gose iga achete kong'akera okweri, agacha agantebia ng'aki oenderete igo igo. Nere kere ekere naigure bobe, nere ngoakera esimi namotebia ninyigwete iga. Ogoteba genda ogorerwe amariogo okore ki ogenderere, lakini negenire nobomaene bono ototigire, timanyeti omonto ndakire esimi nkomotebia yaya naigure bobe. Bono ekero naigwete buna omong'ina okure, gaki twasiririe etaya ya West Mogirango gaki kamoranche. Nkoira ribaga eri ngoakere abanto ba Nyamoto bonsi pore, Nyamira engima na Kenya. atorarere buya omong'ina. Na omoerio oye nigo eng'ana ye chindemero yagenderere koba gekogikerigwa, eyio yagenderere koba ekoreta obotutukanu, na nene korwa ase orogongo oroiga rwa borabu. Omonto orure mpaka elfu kumi na tano oegwe ekioski botuko, bagache botuko mambia gochia koboka kwanya ebioski biria. Mpaka bono yaikire amaremo bako invest amaremo ya abanto, bagocha ase oboremo bwa omonto bore ase chiduka bagacha motwe yaye. Unless and until tonyore omwerekeo gechauria. Igo togotu aye what I mean ng'a town planning ebe engiya, amasingira abe amaya, chipara chisikwe ase amaremo ye chipara are asikwe, nkogosaba naki eserekari yaito etobwatesie, amang'ana aya toyakore once and once for all. Ginkoripotera egetaseni kia gwanchete kia Getembe korwa geiga ase chinsemo echi iga chia Kijauri, eyio egotoka ime ye ward ya Nyansiongo. Ebunge neya barabwo ekaunti neya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.